«Хакасфильм» киностудия чон алнына пазох «Эльзаның чарых чолы» пір чапсых фильм сығарыбысхан. Анда тайғада чуртапчатхан ӧкіс хызыҷахтаңар чоохталча. 6 частығ Эльза хызыҷах іҷе-пабазы чох халча. Аны тайғадағы хыстағда ағазының ууҷазы ӧскірчелер. Пірсінде хызыҷахха чағынғы аалзар читіп алар ӱчӱн халын тайғаның хазыр чолын тобырарға киліскен. Аның хапчығазында кӧп нимес халас паза спичка ла полған. Ӧӧн матыр хыйаннығ соохты соохтабин чолын узаратхан. Чолда ағаа пӱӱр тоғас парча. Анзы палаа хорғысты пазынарға, ідӧк тайғаның таныс нимес чуртазын піліп аларға полыс пирген. Фильмде сын чуртастаң алылған кизек. Че ол киректі сала хомзыныстығ паза тирең сағыстығ идібіскеннер. Мында пурунғы хакас чонның чир-чайаанның пик палғалызын кӧзіт пирерге киректелген. Фильмнің ады даа «Эльзаның чарых чолы» тіп тиктең не адалбаан. Анда Соян-Алтай чиріндегі чонның чарых омазы. Оларның чоллары хаҷан даа азых паза тӱзімніг полча. «Хакасфильм» пастағызына мындағ кино суурған, хайда ӧӧн рольны пала толдырған. Чайаачы ӧме киліскек оманы тілеп, тиксі республиканы ибірерге киліскен. 150 паланың аразынаң Асхыста чурттығ 8 частығ Илария Мамышеваны таллап алғаннар. Сидік полған, аар полған, тайғада соох, хызын суурғабыс, тайғада илееде соох полған. Анаң тың соохха тоғыбазын тіп, съёмкалар, дубльлар ит суурыпсазың, чылығ ба, соох па. Чахсы полза, анаң андар суурчабыс. Позы пірееде. Че мин соохха тоғынчам, че кирек дубль ойнабызарға тіпче. Сырынған матап. Палаға хынығ полған пір саринаң, пір саринаң аар полған. Че кино суурынарға аар ниме полтыр, чоохтапча мағаа. Фильм авторлары ідӧк пӱӱрні тілееннер. Пастап ачын аңаа тӧӧй адай таап аларға пӧгін турған. Че аалдағыларнаң чоох алысханда, аал чуртағҷызының ибінде азырап алған Ведьма аттығ тізі пӱӱр пар пол партыр. Че фильмде аңны паланаң хада турғузарға чуртаныстығ даа полған. Че кирек ипти ирт парыбысхан. Оларның чазы чирде тоғас парғанын кадрға ипти алып алғаннар. Пастағызына киноға суурынған хызыҷахха прай ниме чочыстығ пілдірген. Че ол сыдасхан. Мин кинода «Белая дорога Эльзы» суурынғам, мин анда полғам Эльза. Мин пастағызы кинода суурынғам. Мағаа сидік полған, мин соох утып, но всё равно хынығ полған. Фильмні суурғаннар Хакасиядағы тайғада, хысхыда хыйаннығ соохтар турчатхан туста. Аннаңар хызыҷахха іҷе-пабазы хада чӧріп, чахсы чӧлег пол пиргеннер. Амды ол кизектернең пӱткен фильмні кинотеатрда кӧріп аларға чарир. Улуғлары тізең чайаачы ӧменең танызып алғаннар, чарых сағыстар артыс салғаннар. Прай съёмочный группаға, студияға, Марина Конодаковаға, Юрий Викторович Курочкаға улуғ алғыс читірчебіс. Ол пістің, хайди тигі, наа чуртас тигі, чуртас таа нимес, наа жизненный опыт пиргеннер. Чахсы кізілернең таныс полғабыс, хынығ кізілернең, артистернең піди тіріге таныс полғабыс, чоох-чаахпаң анда. Піди кӧргенде, прайзы чахсы, ачых-чарых кізілер полтыр. «Эльзаның чарых чолы» фильм 31 июльдаң сығара 5 августха теере «Наутилус» кинотеатрда кӧзіділер. Пӱӱн аны 17 час 20 минутада, 19 час 10 минутада паза 21 часта кӧріп аларға чарир полар.